Kita berada di wisata jeep. Di atasnya tebing-tebing nih, kita berada di bawah. Kita mulai ngedrip nih. Ini di apa ya? Jangan papa. Kita sedang menunggu ya. Ya, kita berangkat ngedrip nih. Banyak sih ya? Iya. Ini apa namanya? Kali kuning. Kali Kuning. Nanti kita ke situ ya. Bantu tantangan. Nanti kita ke situ. Naik. Ngomong aja kayak Kita naik. Ini off-road menggunakan mobil Willys tahun 1942. Kita coba menyusuri daerah yang tempo dulu tahun 2010 terdampak dari erupsi Gunung Merapi. Yang waktu itu Pak Marijan sempat jadi korban, meninggal. Ini di desa Umbul Harjo. Kalau sekarang kita di desa Putung. Ini sudah lewat Umbul Harjo ya. Ini berarti di desa Putung dijelaskan. Desa Putung ya. Ini posisi kita kurang lebih 8 kilo dari puncak Merapi nih. Kita nanti akan berkunjung ke museum, di mana museum itu adalah bekas rumah yang terkena dampak dari erupsi Merapi pada saat tahun 2010. Nah, kita belok kiri ya, menuju ke tempat itu. Kita lihat teman-teman, pemandangan di sini, pepohonannya itu semuanya baru. Pepohonannya pada tahun 2010 semua terbakar. Dan yang ada sekarang itu adalah tumbuhan yang tumbuh pada setelah Merapi erupsi. Jadi pohon-pohon yang tumbuh di sini masih baru bertumbuh sekitar 8 tahunan, 8 sampai 9 tahun. Karena pohon yang tuanya sudah nggak ada, terbakar pada saat erupsi Merapi. Ya teman-teman, itu medannya cukup menantang teman-teman. Medannya cukup menantang ya. Iya, saling menyalip ya di antara teman
Ya, menyusuri medan yang cukup menantang, cukup ekstrim kata anak saya medannya ya. Mana Om itu ya? Museumnya rumahnya tuh. Ini atas deh, Pak. Oh itu ya. Oh ya. Museum. Kita berhenti dulu di sini transit. Transit. Sikat memang mantap. Itu kita akan melihat museum mini Sisaharta. Ya, mau foto? Ya udah. Ini mau berpose nih. Hai Revani. Ini rumah yang telah dampak dari erupsi Merapi tahun 2010. Ya, ini adalah rumah dampak erupsi Merapi pada tahun 2010. Fani akan memasuki museum ini. Ada apakah di dalamnya ya? Petung, Desa Kepuharjo, Kecamatan Cangkringan, Kabupaten Sleman, Yogyakarta. Oke, Papa. Ayo kita ke sana yuk. Ini adalah apa nih, fosil-fosil sapi asli ya ini. Waktu itu pada mati. Pak, tapi ininya putih sih, Pak. Tulang itu ya. Hah? Asli itu. Enggak, ini nggak merekam. Enggak, ininya putih. Ini merekam enggak? Ininya putih. Merekam. Bener tak? Tuh. Bagus kameranya. Oh. Yuk kita ke dalam yuk, Fani. Ini Fani akan memasuki ke dalam ya, teman-teman. Akan melihat-lihat di dalam. Ini Nih, banyak keluarga foto dari saat Sukabumi. kejadian tuh. Oh, Tuh, ini saat ada- kejadian ya. Ada rumah kebakar. Astagfirullah ya Allah, subhanallah. Ini motor-motor pada berlambian, berkejaran ya, untuk mencari tempat yang aman. Masih banyak lagi foto-foto. Ayo kita ke dalam yuk. Lihat. Bapak aja deh. Ya. Nah ini dokumentasi ya, dokumentasi bukti terjadinya erupsi pada tahun 2010. Ini juga ada barang-barang peninggalan ya, ada sendok, garpu, ini barang-barang rumah tangga, barang-barang rumah tangga yang saat itu tidak bisa diselamatkan. Ada juga peralatan mandi ya, pasta gigi, sikat gigi, juga ada kalkulator, ada gelas-gelas pecah, gelas-gelas pecah. Tapi ini sudah ditulis ya, barang-barang tidak boleh dipegang. Ini bunker paling atas, radius paling atas, radius 4 kilo dari puncak. Sebelum erupsi tahun 2006 itu kayak gini. Nah ini setelah erupsi tahun 2006. Karena untuk erupsi yang tahun 2006 itu sempat ada korban 2 relawan yang terjebak di dalam. Karena fungsi dari bunker itu buat berlindung dari awan panas. Tapi kalau untuk nahan panas lava dia nggak mampu. Nah, itu 2 relawan itu sama aja di oven. Nah, itu. Ya oke, kita bisa lanjutin. Ya kita lihat di ruangan berikutnya. Kita foto ini dulu ya, biar tahu ceritanya rumah almarhum Marjan. Oh ini rumah Mbak Bari aja? Bukan Pak. bukan. Ini rumah salah satu warga yang dikemas menjadi Museum Sisaharta. Nah, ini foto rumah almarhum Mbak Marijan sebelum kesapuan panas yang pertama itu kayak gini. Ini masjidnya. Setelah kesapuan awan panas yang pertama, tanggal 26 Oktober bersamaan meninggalnya almarhum Mbak Marijan. Untuk rumah-rumah dan masjid ini masih meninggalkan puing-puing kayak gini. Tapi setelah kesapu yang letusan paling besar yang tanggal 5 yang Lihat yang lainnya. Ini Fani lihat apa? Fani kayak orang bingung. Kayak orang bingung. Ini
banyak televisi warga. 2010. Kita lihat barang koleksi yang ada. Itu ada ember-ember sisa macam-macam. Ada juga lampu petromak. Banyak lagi teman-teman yang bisa lihat itu atas rumah tangga yang pusat di sana. Jangan bergerak ya. Ini semua barang-barang sudah hangus semua. Ini ada motor-motor juga yang hangus. Nah, foto di sini, Nak. Ya. Maju. Nen dedenya maju. Tuh. Ini terdapat burung ya? hantu. Dia marah. Tapi udah jinak nih. Udah jinak burung hantunya. Dagingnya ya Pak, makanya ini disewakan. Berapa on sekali? Kan ada 7 ekor. Kilo. Nih ada Edelweiss nih. Tempat oleh-oleh. Banyak bis.